Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Channel. An jo, et ass erëm an der Zäit ginn fir e klengen Opening mat mär Saurier. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller huet Nintendo dann och eng nei Konsol lancéiert. Hei hu mer se. Wéi gesot déi Nintendo Switch OLED Modell, Scarlet Violet Edition, respektiv op Franséisch dann Écarlate an Violet. Op dëser Plaz nach eng Kéier e grousse Merci un eise Partner de Reservoir. Ouni hien hätte mer déi Konsol hei net krut. Wéi gesot, a mär kucken eis da mol eng Kéier elo un, wat si eis alles ze bidden huet. Op jiddefalls, d'Këscht ass scho mol richteg gutt. Ech liben et, déi Këschten, déi een net an de Buttiker esou ka kafen, wou déi Sécherheet drop ass an alles, wou se getéitscht ass. Dat hei kréie mer dann och e klengen Abléck. Oppa, hu mer hei dann och nach de Präis drop. Hat e klenge Moment, wou der konnt drop kucken. Komm ech maan iech kee Geheimnis, wéi gesot richteg schéin Konsol, zumools well et déi éischt OLED ass déi e Bild drop huet, oder wat war schon Splatoon 3 och schon eng OLED? Ah dach, ka sinn dass dat dann mëttlerweil déi zweet ass. Egal, op jiddefalls ech fannen d'Faarwen richteg nice, zumools well et jo Karmesin ass an mauve Faarwen déi bis dato na net benotzt gi sinn. Wéi léif. An hei de Krokel. Cool, lauter esou kleng verstoppten Dénger. Dat heescht iergendzwousch misst dann awer och de Quarks ze gesi sinn. Mee ne. Schued. Naja, dann hätte mer hei d'Këscht da mol op. Gi mer Controller emol eng Kéier duerch. Eng wonnerschéin Mauve mat der mam Symbol vun der Akademie drauf, respektiv UWA op Englesch. Wonnerschéin, richteg schéin. An hannendrunner nach. Hm. Wéi gesot, wonnerschéin Manett. Huele mer elo hei d'Häerzstéck eraus, déi wonnerschéin OLED Switch. Also dat huet der och wonnerschéin gemaach. Verschidde Symboler déi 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 d'Spill mëttlerweil gespillt hunn kennen an anerer wéi gesot déi loosse sech dann dovunner iwwerraschen. Mir wëllen och net ze vill hei spoileren oder verroden, well d'Spill jo awer nach rezent nei ass. Wéi gesot op jiddefalls déi Switch hei déi gefält mer scho richteg gutt. Ah, dat war mol een Highlight. Den aneren Highlight ass, wéi mer jo op der Këscht jo gesinn hunn, hu mer jo d'Dockstatioun, déi ganz speziell ass. Ech menge mir gesinn dat schonn e bëssen hei esou. Zéie mer se elo mol eraus. Voilà. Hei hate mer dann déi legendär Pokémon vun dëser Editioun, de Koraidon an Miraidon. An ech probéier, voilà, ech hoffen där gesitt e bëssen den Effekt. Hei huet een dann déi Dräiecker déi erop erof ginn an hei huet een dat gestréchelt erop erof, falls een et erkennt. Ech komme mol méi no, gesitt der et? Wéi gesot, wonnerschéint Bild u sech wat drop ass. Fillt sech richteg edel un. Wéi gesot, richteg schéin. Oh ja, an drënner och nach eng Kéier mam Symbol vum Pokéball. An dann wa mer opmaachen, oh! Okay. Ah. Den Deckel léisst sech hei komplett op, et ass net wéi beim anere wou e sou schiibt no hannen, wou en einfach esou no hanne klappt, mee dat ass carrément e richtegen Deckel. Voilà, an duerno hei wat eng Sonder, also wat nei ass bei der OLED, ech weess erkennt een villäit net esou gutt, villäit elo, voilà. Hei ass u sech e LAN-Port fir dann eben keng Connectioun op der Switch ze verléiere während ee spillt. Wéi gesot richteg schéin muss ech soen. Par rapport zu all deenen aneren déi bis elo erauskomm sinn ass dat déi schéinst muss ech éierlech soen. Ech weess net wéi där Empfannung wéi är Empfannunge sinn, där kënnt eis jo roueg an de Kommentarer schreiwe wat där dovunner hält. Mee op jiddefalls richteg schéin, zumools wann een och nach bedenkt, dass een dann d'Konsoul dran huet. Wéi gesot, mécht scho richteg Freed. Jo, voilà, wéi gesot, ech ka mech net bekloen. E wonnerschéine Switch-Modell, dee mer dëst Joer hei erauskrut hunn. Déi war jo och elo den, schonn den drëtten November, drëtte, véierten November war se jo schonn erauskomm. Dat heescht, et konnt ee sech schonn am Virauser d'Spill drop lueden an drop waarde fir endlech drop ze spillen. Ech perséinlech weess nach net richteg, ob ech wäert d'Spill drop installéieren an dorobber wäert spillen, vue que dass se wierklech sou schéin ass. Wann ech mol eng zweet ergatteren, jo. Mee fir de Moment bedenken ech dat net ze maachen. Ob dat doten elo e Must have ass? Jo, kloer, dat ass déi néngt Generatioun op enger Konsol. Der wësst wéi dat dote geet, mat de Joeren ass dat doten iwwerdeier oder et fënnt een se respektiv net méi an de gudde Konditiounen. Dowéinst maacht Äech drun, et kritt een se iwwerall praktescherweis nach erbäi. An jo. Wat soll ech iech soss nach soen, ausser datt ech elo iergendzwéich Loscht hunn se awer op der Tëlee unzeschléissen, schonn nëmmen alleng wéinst dem Case. Wéi gesot, op dëser Plaz nach eng Kéier e grousse Merci un eise Partner Le Réservoir, well ouni si, si mer éierlech, hätte mer esou eng wonnerschéin Konsoul plus eng wonnerschéin Top-Quali Këscht net, wou guer keng Téitsch dran ass. Merci nach eng Kéier dozou. Wéi gesot, an duerno hei nach eng Kéier hir Adress, ech mengen. Voilà. Wéi gesot, dat war et da vu menger Säit. Ech hoffen, dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!